ʻIa ora na. Bonjour. Nous espérons que vous allez bien. Tē tiʻaturi nei mātou ē tē ora maitaʻi ra ʻoutou. Aujourd'hui, Teie mahana, j'aimerais attirer votre attention sur le livre de Daniel. Nā reira vau e ʻume mai i tō ʻoutou manaʻo i niʻa i te puta a Taniera. Daniel au chapitre 3. Taniera i te pene 3. Nous allons simplement retenir quelques versets clés. Tāpeʻa noa mai tātou i te tahi o te mau ʻīrava tumu. Lisons à partir du verset 23 à 27. Taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 23, tae roa atu i te ʻīrava 27. Et ces trois hommes, E aneʻi rā puʻe taʻata toʻotoru. Shadrach, Tatarata, Meshach, Meteta, et Abednego, e ʻo Apeteneto, tombèrent liés au milieu de la fournaise ardente. Mairihia ihora ia i raro mā te ruʻuruʻuhia i rotopū i taua umu auahi ra ra. Alors le roi Nebuchadnezzar fut effrayé. ʻUa māere noa ihora te ariʻi ra ʻo Nepukaneta i reira. Et se leva précipitamment. E ʻua tiʻarū noa mai ra. Il prit la parole et dit à ses conseillers, ʻUa parau mai ra, nā ʻō mai ra i te mau faʻaaʻo nōna ra. N'avons-nous pas jeté au milieu du feu trois hommes liés ? E ʻere ānei toʻotoru ā tātou mau taʻata ruʻuruʻuhia i huri i rotopū i te auahi? Ils répondirent au roi, ʻUa parau atu ra rātou. Certainement, ô roi. E te ariʻi ē, parau mau roa. Le verset 25. ʻĪrava 25. Il reprit et dit, ʻUa parau mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra. Eh bien, je vois quatre hommes sans lien. Inaha, tē ʻite nei au i nā taʻata toʻomaha mā te tāpeʻa ʻore. Qui marchent au milieu du feu. E tē haere noa ra nō roto i te auahi. Et qui n'ont point de mal. E ʻaore roa e maʻi. Et la figure du quatrième ressemble à celle d'un fils des dieux. E te huru o te toʻomaha ra, mai te tamaiti ia a te Atua ra. Le verset 26. ʻĪrava 26. Ensuite, Nebuchadnezzar s'approcha de l'entrée de la fournaise ardente. ʻUa haʻafātata mai ra ʻo Nepukaneta i te auaha o taua umu auahi ra. Et prenant la parole, E ʻua parau atu ra, nā ʻō atu ra. Il dit, ʻUa parau mai ra, ʻua nā ʻō. Shadrach, e Tatarata, Meshach, e Meteta, et Abednego, e Apeteneto, serviteurs du Dieu suprême, e nā tāvini o te Atua teitei. Sortez et venez. ʻA haere mai i rāpae. Et Shadrach, E ʻo Tatarata, Meshach, e ʻo Meteta, et Abednego, e ʻo Apeteneto, sortirent du milieu du feu. ʻUa haere mai ra i rāpae mai rotopū mai i te auahi. Et le verset 27 nous dit ceci. I te ʻīrava 27 teie. Les satrapes, E putuputu mai ra te mau ariʻi. Les intendants, les gouverneurs, E te mau tāvana, e te mau raʻatira. Et les conseillers du roi s'assemblèrent. E te mau faʻaaʻo o te ariʻi ra putuputu mai ra. Il vit que le feu n'avait eu aucun pouvoir sur le corps de ces hommes. ʻUa hiʻo ihora i taua nā taʻata ra, i te ʻere e ʻaore roa tō rātou tino i tae i te auahi. Que les cheveux de leur tête n'avaient pas été brûlés. ʻAore roa hoʻi te hōʻē ʻiʻo rouru o tō rātou upoʻo i ʻama. Et que leurs caleçons n'étaient point endommagés. ʻAore hoʻi tō rātou ʻahu i huru ʻē. Et que l'odeur du feu ne les avait pas atteints. ʻAore hoʻi i mau mai te hauʻa auahi i niʻa ia rātou. Nous allons nous arrêter là. E faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i ʻō nei. La ville de Jérusalem Te ʻoire nō Ierutarema. Est située exactement au centre géographique de la terre. ʻUa faʻatiʻahia i rōpū i te ihi anoa fenua o te pū o te ao nei. C'était la ville de Dieu. Teie te ʻoire o te Atua. Le Dieu créateur. Te Atua o tei poiete i te mau mea. Le grand roi. Te ariʻi o te mau ariʻi. Beaucoup plus au sud-est de Jérusalem. E ātea aʻe i te pae ʻapatoʻa hitiʻa o te rā. Il y avait une autre ville. Tē vai ra te tahi atu ʻoire. La plus grande. Te ʻoire rahi. Orgueilleuse des villes que les hommes aient construites. ʻOire teʻoteʻo tā te taʻata i patu na. Babylone la grande. Papuronia, Papuronia rahi. Babylone la puissante. Papuronia pūai. Aujourd'hui, Teie mahana. Le monde pense. Tē manaʻo nei tō teie nei. Et parle encore d'elle. E paraparau nei tōna parau. Babylone la grande. Papuronia rahi. Ses murs faisaient 92 mètres de haut. Tōna mau patu e 92 mētera i te teitei. Et au-dessus, E i niʻa i te reira patu. Il y avait vraiment de la place. Tē vai nei te tahi mahora rahi. Qu'on pouvait aligner huit chars pour faire la course côte à côte. E nehenehe e ʻāpapa e vaʻu puaʻahorofenua paʻauri nō te taime faʻatiʻaʻauraʻa ia rātou. Et à l'intérieur des murs, E i roto mai te reira, il y avait ces jardins suspendus. E tē vai ra te reira mau vāhi tanuraʻa o tei faʻatārerehia. Que Nebuchadnezzar construisit par orgueil. ʻO tā Nepukaneta i hāmani haʻamau nā roto i tōna Par sa vanité. Nō tōna faʻateiteiraʻa iāna. C'était une des merveilles du monde ancien. Hōʻē teie o te mau mea faʻahiahia o te ao i tahito ra. Et un jour, I te hōʻē mahana, Nebuchadnezzar ʻo Nepukaneta sortit avec son armée pour conquérir le monde. ʻUa haere aʻera ʻo Nepukaneta e ʻaro e haru i tō teie nei ao. Et au final, I tae aʻera i te hopeʻa, il emmena en captivité le peuple d'Israël. ʻUa ʻāfaʻi tītī mai ra i te pupu taʻata o ʻĪteraʻera. Le peuple de Dieu. Te pupu taʻata o te Atua. Lorsqu'il vit Tōna ʻiteraʻa. qu'il n'y avait aucune autorité qui pouvait s'opposer à lui. ʻAita e mana hau atu e nehenehe e ʻaro iāna. Il décida de s'élever lui-même au titre de Dieu. ʻUa faʻaoti aʻera ʻoia e faʻateitei iāna hōʻē ā tōna teiteiraʻa i te Atua. L'histoire nous dit qu'il se fit faire une image de lui-même. E tē haʻapāpū ra te ʻāʻamu ē, ʻua hāmani ʻoia i te hōʻē hōhoʻa nōna iho. Une grande statue. Te hōʻē ʻītoro rahi. De plus de 30 mètres de haut. E 30 mētera i te teitei. Qu'il dressa dans la vallée de Dura. E ʻua faʻatiʻa i roto i te peho nō Tura. Et il donna un ordre. E ʻua hōroʻa i te hōʻē faʻaueraʻa. Au son de la trompette. E ʻia ʻoto te pū. Toute personne sur la terre devait se prosterner. Te mau taʻata atoʻa i te ao nei, e au ʻia tuʻu i tō rātou turi i raro. Tourner sa face vers cette image taillée en or massif. E fāriu i tō rātou aro i niʻa i teie ʻītoro tei taraihia i te ʻauro. Et dire : Grand. E i te parauraʻa ē, e rahi. Grand est Nebuchadnezzar. E rahi tō ʻoe Nepukaneta. Notre Dieu. Tō mātou Atua. Nebuchadnezzar est notre Dieu. ʻO Nepukaneta tō mātou Atua. L'histoire nous raconte que seulement trois jeunes croyants hébreux Tē faʻaʻite ra te ʻāʻamu ē, e toru noa nau taʻata ʻāpī Hepera. ont refusé ʻUa pātoʻi. de se prosterner. I te tāhopu i raro. Shadrach, Tatarata. Meshach, Meteta. et Abednego. E ʻo Apeteneto. Furieux, Roto i te riri. le roi Nebuchadnezzar ordonna de chauffer la fournaise sept fois plus qu'habituellement. Faʻaue roa te ariʻi ʻo Nepukaneta ra ʻia faʻaahuhia teie umu auahi e hitu e pūairaʻa mai tei mātau. Il menaça les trois jeunes hommes. E ʻua haʻavī aʻera i teie nau taʻata ʻāpī toʻotoru. Prosternez-vous. Tāhopu mai ʻoutou i mua iāʻu. Ou vous brûlerez. ʻAore rā e ʻama ʻoutou i teie auahi. Ces jeunes hommes, Te mau taʻata ʻāpī. jeunes serviteurs du Dieu Très-Haut, Mau tāvini ʻāpī nō te Atua teitei. ont dû faire face à une inévitable réalité de la vie. ʻUa faʻaruru i mua i te hōʻē o te mau ʻohipa e nehenehe e tupu i roto i te oraraʻa. Sachez-le. ʻIte rā tātou. Dans la vie, I roto i te oraraʻa. vos convictions vont être éprouvées. E tāmatahia tā ʻoutou mau tiʻaturi. Votre foi Tō ʻoutou faʻaroʻo. sera testée. Tāmatahia ʻoia. Car il y a un être dans ce monde Nō te mea tē vai ra te hōʻē i roto i teie nei ao. appelé le diable qui n'aime pas Dieu. Tē parauhia te tiaporo, e ʻere ʻoia i te taʻata i te au roa i te Atua. Qui n'aime pas non plus le peuple de Dieu. E ʻaita atoʻa ʻoia e au i te pupu taʻata o te Atua. Chers amis, E here mā. votre foi Tō ʻoutou faʻaroʻo. sera éprouvée. E tāmatahia. L'ennemi Te ʻenemi. leur avait dit ouvertement : ʻUa parau ʻāfaro roa atu ia Vous vous prosternerez devant moi. E tāhopu mai i mua i tōʻu aro. Ou vous brûlerez dans ma fournaise ardente. ʻAore rā e ʻama ʻoutou i roto i te umu auahi e ura ra. Quelle épreuve, n'est-ce pas ? Auē ia tāmataraʻa, e ʻere ānei? Vous non plus. ʻOutou atoʻa. Vous n'échapperez point à la colère du diable. ʻEita atoʻa ʻoutou e Haere ʻē i te riri rahi o te tiʻapāpū. Des personnes se lèveront contre vous. E tiʻa mai te mau taʻata i mua ia ʻoutou. Est-ce que vous m'entendez ? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou? Votre foi Tō ʻoutou faʻaroʻo. sera éprouvée. E tāmatahia tō ʻoutou faʻaroʻo. Vous n'irez pas au ciel comme sur un tapis de fleurs. ʻEita ʻoutou e haere i niʻa i te raʻi mai te tahi vauvau ra, vauvau tiare. Le diable te dira, E parau te tiaporo ia ʻoe. Si tu sers Dieu, ʻIa tāvini ʻoe i te Atua. je répandrai des mensonges à ton sujet. E faʻatutu au i te mau parau haʻavare nō ʻoe. Je briserai ta réputation. E nāʻu e vāvāhi i tō ʻoe parau. Je te persécuterai. E hāmani-ʻino vau ia ʻoe. Je te pourchasserai jusqu'au bout du monde. E vaʻuvaʻu ia ʻoe e tae roa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Si tu ne te soumets pas, ʻIa ʻore ʻoe ʻia faʻahaʻehaʻa mai ia ʻoe. tu brûleras dans ma fournaise. E ʻama ʻoe i roto i te umu auahi nāʻu na. Oui. ʻOia. Le diable dira tous les mensonges possibles à votre égard sur les réseaux sociaux. E parau te tiaporo nō ʻoutou i niʻa i te mau rēni natirara. De bouche à oreille. Mai te parau o te vaha tae roa atu i te tariʻa. Jusqu'à salir votre réputation publique. E tae roa atu i te faʻaʻinoraʻa i tō ʻoutou parau i mua i te hiʻoraʻa a te taʻata. Mais laissez-moi vous dire Vaiiho mai rā iāʻu e parau atu ia ʻoutou. ce que les trois jeunes Hébreux ont répondu à Nebuchadnezzar. Te parau tā te nau taʻata toʻotoru i parau atu i te ariʻi ʻo Nebukaneta. Lisons cela dans Daniel chapitre 3, versets 17 et 18. Taiʻo anaʻe i roto i te Taniera i te pene 3, ʻīrava 17 e te 18. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente. ʻIa hinaʻaro ʻoia iho, e tiʻa ia i tō mātou Atua e haʻamori nei, ʻia faʻaora ʻoia ia mātou i te umu auahi ura ra. Et il nous délivrera de ta main, ô roi. E tiʻa ia iāna ʻia faʻaora ia mātou i tō rima, e te ariʻi. Le verset 18. ʻĪrava 18. Sinon, sache, ô roi, ʻIa ʻore rā, ʻoia ʻia hinaʻaro. que nous ne servirons pas tes dieux. E ʻore ā mātou e haʻamori i tō ʻoe ra mau atua. Et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. ʻIte mai ʻoe, e te ariʻi, e ʻore hoʻi e haʻamori i te tiʻi ʻauro i faʻatiʻahia e ʻoe ra. Vous savez, chers amis, E hoa here mā, ʻite mai ʻoutou. Dieu recherche des personnes qui ont pris leur décision de servir Dieu. Tē ʻimi nei te Atua i te mau taʻata ʻo tei faʻaoti e tāvini te Atua o te raʻi. Qui remettent leur sort dans ses mains. ʻUa tuʻu i tō rātou parau i roto i tōna rima. Qui fondent leur foi sur le roc. ʻUa tuʻu i tō rātou faʻaroʻo i niʻa i te papa. Voyez-vous, ce style de spiritualité qui remonte le long de votre colonne vertébrale. Teie oraraʻa pae faʻaroʻo, e faʻahōhoʻahia mai te ivi tua e vai ra i muri. Qui redresse votre vie tortueuse. E faʻaʻetaʻeta i tō ʻoutou oraraʻa piʻo. Et fait de vous quelqu'un d'intègre. E faʻariro ia ʻoutou ei taʻata parautiʻa. C'est ce que Dieu recherche. Teie tā te Atua e ʻimi nei. Aujourd'hui, teie mahana, beaucoup d'entre nous e rave rahi i rotopū ia tātou ont fait des compromis avec Nebuchadnezzar. ʻUa rave i te tahi mau faʻaauraʻa e ʻo Nebukaneta. Parce que nous ne pensons pas pouvoir surmonter les fournaises ardentes de la vie. Nō te mea ʻaita tātou i tiʻaturi ra e nehenehe tātou e nā niʻa aʻe i te mau umu auahi ura ra o te oraraʻa. Comme nous nous trompons. Auē te hape ra tātou. Jésus nous a promis, ʻUa haʻapāpū Ietu ia tātou. Je serai avec vous tous les jours. E iho vau ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa. Jusqu'à la fin du monde. E tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Oui, dans sa fureur, ʻOia i roto i tōna riri rahi. le roi Nebuchadnezzar reprit la parole sévèrement et leur dit, E ʻua rave aʻera, ʻua parau aʻera ʻo Nebukaneta mā te riri, e ʻua parau atu ra ia rātou. Vous vous prosternerez. E tauturu ʻoutou. Sinon, ʻIa ʻore. vous brûlerez dans la fournaise ardente. E ʻama ʻoutou i roto i te umu auahi ura ra. Dans le calme, I roto i te marū. les trois jeunes ont répondu, ʻUa pāhono aʻera nā taʻata ʻāpī e toru. Nous brûlerons peut-être, Pēnei aʻe paha e ʻama mātou. mais jamais nous n'adorerons ton Dieu. ʻEita rā mātou e haʻamori i tō ʻoe Atua. Nous briserons peut-être nos os dans la flamme de ta fournaise. E fatifati paha tō mātou mau ivi i roto i te umu auahi nā ʻoe ra. Mais notre foi se tiendra toujours bien droite. ʻĀreʻa tō mātou faʻaroʻo. E vai ʻetaʻetahi. Tu peux nous humilier. Nehenehe ʻoe e faʻahaʻehaʻa ia mātou. Tu peux nous mépriser. Nehenehe ʻoe e hiʻo ʻino mai ia mātou. Nous tourner en ridicule publiquement. E i mua i te aro o te taʻata. Mais dans notre cœur, i roto rā i tō mātou ʻāʻau, nous serons toujours intègres devant Dieu. E riro ā mātou ei feiā parautiʻa i mua i te aro o te Atua. Le Dieu que nous servons. Te Atua tā mātou e tāvini nei. Tu peux nous maltraiter. Nehenehe ʻoe e hāmani ʻino ia mātou. Tu peux nous enchaîner. Nehenehe ʻoe e lier nos jambes. Te ʻamuʻamu i tō mātou mau ʻāvae. Jusqu'à ce que nos genoux touchent le sol. E tae roa atu i te taime e topa turi ai mātou. Mais dans notre esprit, i roto rā i tō mātou feruriraʻa, nos yeux regarderont toujours cette montagne. E hiʻo ā tō mātou mata i teie mouʻa. Et nous dirons comme David, e parau ā mātou mai David. D'où me vient le secours ? E nō ʻai ānei te tauturu iāʻu ? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Nō ʻō ia Iehova ra te tauturu iāʻu ʻo tei hāmani i te mau raʻi e te fenua. Une autre petite pensée dans le verset 17. Te tahi atu ā manaʻo i roto i te ʻīrava 17. Ô roi, e te ariʻi ē. Le Dieu que nous servons est capable. Te Atua tā mātou e haʻamori nei, nehenehe ʻoia. Il est capable de nous délivrer de la fournaise ardente. Nehenehe ʻoia e faʻaora ia mātou mai roto mai i te ʻamu auahi. Et il nous délivrera de ta main. Nāna e faʻaora ia mātou i tō rima. Chers amis, hoa here mā, ceci est une déclaration de foi. E faʻaʻiteraʻa manaʻo teie o te faʻaroʻo. Ô roi Nebuchadnezzar, e te ariʻi e Nebuta. Le Dieu que nous servons Te Atua tā mātou e tāvini nei. Est capable. E nehenehe ʻoia. Oui, Dieu est capable. ʻOia mau e nehenehe te Atua. Mais il est seulement capable pour les personnes qui le servent par la foi. E nehenehe ʻoia e pāhono nō te feiā e tāvini iāna nā roto i te faʻaroʻo. Comprenez bien cela. E au ia tātou ʻia māramarama mai. Si vous ne servez pas Dieu avec foi, ʻia ʻore ʻoutou i tāvini i te Atua nā roto i te faʻaroʻo, la capacité de Dieu de délivrer te mana e vai ra i roto i te Atua nō te faʻaora n'est pas disponible pour vous. E ʻere ia nō ʻoutou te reira parau. Ces trois jeunes Te mau taʻata ont déclaré avec foi. ʻUa parau rātou mā te faʻaroʻo. Le Dieu que nous servons Te Atua tā mātou e tāvini nei. Est capable. E nehenehe ʻoia. Capable de quoi ? E nehenehe ʻoia nō te aha? De nous délivrer. Faʻaora ia mātou. Dieu est capable. Nehenehe te Atua. Il est capable. E nehenehe ʻoia. Que nos faiblesses reposent sur ses épaules. Tō tātou mau paruparu e turu i niʻa i tōna tāpono. Car Dieu est capable. E nehenehe te Atua. Que les anges crient du haut des cieux. ʻIa nehenehe te mau merahi ʻia pī mai i niʻa mai i te raʻi. Que notre Dieu est capable. Nehenehe tō mātou Atua. Que les prédicateurs crient sur l'estrade. E ʻia nehenehe te feiā aʻo mai niʻa mai i te poropiti. Que notre Dieu est capable. Nehenehe tō mātou Atua. Que les païens imaginent des choses vaines. Manaʻo noa atu ē te mau ʻētene i te tahi mau Notre Dieu est capable. Tō mātou Atua nehenehe ʻoia. Voulez-vous essayer ? Nehenehe, hinaʻaro ʻoutou e tāmata. Laissons-les jeter Paul et Silas en prison. Vaiiho na ia rātou ʻia huru ia Pauro e Tira. Notre Dieu est capable. Tō mātou Atua nehenehe ʻoia. Laissons-les jeter Daniel dans la fosse aux lions. Vaiiho na ia rātou ʻia huru ia Taniera i roto i te ʻāpoʻo o te mau liona. Notre Dieu est capable. Nehenehe tō mātou Atua. Il a mis un cadenas sur les gueules des lions. Oui, Dieu est capable. ʻUa tuʻu te Atua i niʻa i te ʻutu i te tahi pōnao, nehenehe te Atua. Il est capable de délivrer ces jeunes Hébreux de la fournaise. Nehenehe te Atua e faʻaora i te mau taʻata ʻāpī Hepera mai roto mai i te ʻamu auahi. Et il l'a fait. ʻUa rave ʻoia. Il est capable de nous délivrer. E nehenehe ʻoia e faʻaora ia tātou. Il le fera. E rave ʻoia i te reira. N'ayez pas peur. ʻEiaha ʻoutou e mataʻu. Ne soyez pas effrayés. ʻEiaha e mataʻu. Excepté d'une chose. Hōʻē noa rā. Soyez effrayés du compromis. ʻIa mataʻu ʻoutou i te mau faʻaauraʻa. Soyez effrayés de compromettre vos convictions. ʻIa mataʻu ʻoutou i te faʻaau i te mea tā ʻoutou i tiʻaturi nei. Soyez effrayés de sacrifier les principes d'une vie intègre. ʻIa mataʻu ʻoutou i te mau arataʻiraʻa o te oraraʻa maitaʻi ʻāfaro. Soyez effrayés d'enfreindre la loi de Dieu. ʻIa mataʻu ʻoutou i te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua. Soyez effrayés d'être hors du chemin de la vérité. ʻIa mataʻu ʻoutou i haere ʻē, i rāpae au i te ʻēʻa tā te Atua e parau mau. Soyez effrayés du compromis, car Dieu dit, ʻIa mataʻu ʻoutou i te mau faʻaauraʻa nō te mea tē parau ra te Atua. Si tu refuses de te prosterner, ʻIa pātoʻi ʻoe i te tāhopu ia ʻoe. Tu ne te brûleras point. ʻEita ʻoe e ʻama. Si vous défendez ce qui est juste, ʻIa pāruru ʻoutou i te mea, i te parau tiʻa. Dieu vous délivrera. E faʻaora te Atua. Oui, car Dieu est capable. ʻOia mau, nehenehe te Atua. Il vous délivrera. Nāna e faʻaora. Si vous refusez, Mai te peu e pātoʻi ʻoutou. De vous prosterner. E te tūturi. Et de faire un compromis avec Nebuchadnezzar. E rave i te tahi faʻaauraʻa iō Nebukaneta. Un jour, Te hōʻē mahana. Quelqu'un me disait ceci. Tē parau mai ra te hōʻē taʻata. Mais pasteur, il fallait juste s'asseoir. E au noa e pārahi. Et non se prosterner. E ʻere e tūturi. That's okay. ʻO te ia ʻōna vai. Chers amis, Hoa here mā. Ça, c'est un début de compromis. Te ʻōmuaraʻa te reira o te mau faʻaauraʻa. Soit vous êtes avec Dieu, Tei te pae te Atua ʻoutou. Soit vous êtes contre Dieu. ʻAore rā tē aro ra ʻoutou i te Atua. Il n'y a pas de troisième chemin. ʻAita te toru o te ʻēʻa. Ces jeunes hommes Te mau taʻata. Se sont retrouvés dans le feu de la fournaise ardente. Tei rātou i roto i te auahi ura ra. Et cela n'est pas nouveau. E ʻere te ʻohipa i te mea ʻāpī. Depuis des générations, E mau ʻī, e mau ʻī. Le peuple de Dieu a souffert. ʻUa māuiui noa na te pupu taʻata o te Atua. Le peuple de Dieu a souvent affronté des fournaises ardentes de la vie. ʻUa aro noa na te pupu taʻata o te Atua i te mau umu auahi ura ra o te oraraʻa. Joseph a été vendu par ses frères en esclavage. ʻUa hoʻo tītīhia ʻo Iotefa e tōna mau taeaʻe ʻia riro i te tītī. Emprisonné en Égypte. ʻUa tāpeʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa i ʻAifiti. C'était sa fournaise ardente. Teie te umu auahi nōna. Mais Dieu l'a délivré. ʻUa faʻaora rā te Atua iāna. Daniel. Daniela. A été mis dans la fosse aux lions parce qu'il priait trois fois par jour. ʻUa tuʻuhia i roto i te ʻāpoʻo tiriona nō te mea tē pure ra ʻoia e toru taime i te mahana. C'était sa fournaise ardente. Teie te umu auahi ura ra nōna. Mais Dieu l'a délivré. ʻUa faʻaora rā te Atua iāna. Job. Iopa. À cause de son intégrité envers Dieu. Nō tōna haʻapaʻo maitaʻi, ʻāfaro maitaʻi i mua i te aro o te Atua. Il a été frappé par le diable d'un ulcère. E ʻua tāʻirihia ʻoia i te tahi maʻi. De maladies terribles. Te tahi maʻi ʻino i De la tête jusqu'aux pieds. Mai te upoʻo tae roa i te mata. C'était sa fournaise. Teie te umu auahi ura nōna. Mais Dieu l'a délivré. Faʻaora rā te Atua iāna. Vous savez, ʻIte mai ʻoutou. Aujourd'hui, Teie mahana. Les fournaises ardentes de la vie Te mau umu auahi o te oraraʻa. Peuvent prendre plusieurs aspects, n'est-ce pas ? E rave rahi tō rātou mau Plusieurs formes. Te tahi mau faʻanahoraʻa. Parfois, c'est la maladie. Te tahi mau taime ʻo te maʻi. Parfois, c'est le chômage. Te tahi mau taime te ʻoreraʻa e roaʻa. Parfois, c'est la pauvreté. Te tahi mau taime te oraraʻa i te veve. Parfois, c'est la privation. Te tahi mau taime te faʻaʻereraʻa. Parfois, c'est la trahison d'une amitié. Te tahi mau taime ʻua hoʻohia ʻoutou i tō ʻoutou hoa. La haine. Te ʻiriā. La vengeance. Te tahoʻo. Ça peut être n'importe quoi. Nehenehe ʻua rau te mau faʻanahoraʻa. Et cela vous amène à crier pour votre vie. E ʻua tae roa ʻoutou i te tūʻoraʻa i tō ʻoutou oraraʻa. L'histoire nous raconte que ces jeunes Tē faʻatiʻa ra te ʻāʻamu ē te mau taʻata se sont retrouvés au milieu du feu. Teie rātou i roto pū, i rōpū roa i te auahi. D'une fournaise ardente. O te hōʻē umu auahi ura ra. Mais le vieux roi n'était pas tranquille. ʻAita rā teie ariʻi paʻari i vai noa. Il n'arrêtait pas de penser à Shadrach. ʻAita tōna manaʻo e nehenehe e tātara ia Tatarata. À Meshach, à Abednego. Ia Apeteneto. Et peu de temps après, Tau taime noa i muri mai. Il appela ses conseillers, ses hommes de loi pour lui dire, E ʻua piʻi aʻera i tōna mau faʻaʻoʻo, i tōna mau arataʻi ture. Messieurs, E te mau taʻata. N'avons-nous pas jeté trois personnes liées au milieu du feu ? ʻAita ānei tātou i huri toʻotoru nau taʻata i roto i te auahi? Tous répondirent au roi. ʻUa pāhono pāʻatoʻa rātou i te ariʻi. Oui, certainement, oui. ʻOia mau e te ariʻi, ʻoia. Le roi reprit la parole et dit au verset 25. ʻUa pāhono aʻera te ariʻi i roto i te ʻīrava 25. Eh bien, je vois quatre hommes sans liens qui marchent au milieu du feu. E inaha, tē ʻite nei au i nā taʻata toʻomaha, mā te tāpeʻa ʻore i te haere noa ra i roto pū i te auahi. Et qui n'ont point de mal. E ʻaore roa rātou e maʻi. Et la figure du quatrième ressemble à celle d'un fils de Dieu. E te huru o te toʻomaha ra, mai te tamaiti ra ia a te Atua. Chers amis, Hoa here mā. Le quatrième homme Te toʻomaha o te taʻata. A répondu aux prières des jeunes gens. ʻUa pāhono rā ʻoia i te pure a te mau taʻata toʻotoru. Le quatrième homme Te toʻomaha a répondu à l'urgence de leurs besoins. ʻUa pāhono i te piti, te ʻoiʻoiraʻa, te hinaʻaro o te mau taʻata. Maîtrisant les flammes crépitantes. I te tāpeʻaraʻa i teie ura e pāpaʻi nei. S'emparant de ce feu violent. I te tāpeʻaraʻa i teie auahi pūai. Et libérant ses enfants. I te faʻaoraraʻa i tāna mau tamariʻi. Qui est ce quatrième homme ? ʻO vai te toʻomaharaʻa o te taʻata? Qui est ce quatrième homme ? ʻO vai te toʻomaharaʻa o te taʻata? Mais qui est vraiment ce quatrième homme ? ʻO vai mau ā te maharaʻa o te taʻata? Je vais vous dire qui il est. E parau atu vau iāna, ia ʻoutou ē ʻo vai ʻoia. Dans la Genèse, I roto i te Tenete, il est la postérité de la femme. E uʻi ʻoia nō te vahine. Dans Exode, I roto i te Exodo, il est l'agneau pascal. ʻO te ʻarenio faʻatūtiahia. Dans Lévitique, I roto i te Levitito, il est le grand prêtre. ʻO te tahuʻa rahi ïa. Dans Nombres, I roto i te Numera, une colonne de nuée de jour et de feu la nuit. ʻO te pou ata i te mahana e te pou auahi i te pō. Dans Deutéronome, I roto i te Teuteronome, il est le prophète comme Moïse. ʻO te perofeta ïa mai iā Mōte. Dans Josué, I roto i Iosua, il est le capitaine de notre salut. ʻO te tāpena nō tō tātou ora. Dans Juges, I roto i te il est notre législateur. ʻO te iriti ture nō tātou. Dans Ruth, I roto i te il est le rédempteur. Tō tātou ïa faʻaora. Dans 1, 2 Samuel, il est la confiance. Samuera 1 e Samuera 2, tā tātou tiʻaturi. Dans 1, 2 Rois et dans Chroniques, il est le roi qui règne. Ariʻi 1 e te 2, Paraleipomena 1 e Paraleipomena 2, e te ariʻi e mana nei. Dans Esdras, I roto i te il est la fidélité. ʻOia te haʻapaʻo maitaʻi. Dans Néhémie, I roto i te Nehemia, il est le reconstructeur. ʻOia te faʻatiʻa faʻahou. Dans Esther, I roto i te Estera, il est notre Mardochée. ʻO tō tātou Moretetai. Dans Job, I roto i te Ioba, il est la patience. ʻO te faʻaʻoromaʻi ïa ʻoia. Dans Psaume, I roto i te Taramo, il est notre berger. Tō tātou tīaʻi māmoe. Dans Proverbes et Ecclésiaste, I roto i te Materi e te Tohereta, il est notre sagesse. Tō tātou ïa taʻata paʻari. Dans Cantique des Cantiques, E i roto i te mau puta, il est le bien-aimé. ʻO tei herehia. Dans Ésaïe, E i roto i te Itaia, il est le prince de paix. ʻO te tamaiti huiariʻi o te hau. Dans Jérémie, I roto i te il est le jeune juste. ʻO te taʻata ʻāpī parau. Dans Lamentations, I roto i te il est le prophète qui pleure. ʻO te perofeta e ʻoto nei. Dans Ézéchiel, I roto i te Ezekiela, il est l'homme aux quatre visages. Nā mata e maha ʻoia. Dans Daniel, I roto i te puta Daniela, il est le quatrième homme. ʻOia te maha o te taʻata. Dans Osée, I roto i te Hosea, il est le mari fidèle. Te tāne haʻapaʻo maitaʻi. Dans Joël, I roto i te Ioela, il est celui qui baptise du Saint-Esprit. E papetito nei ʻoia i roto i te iʻoa o te Vārua. Dans Amos, I roto i te Amota, il est le porteur de fardeau. ʻO te amo hopoiʻa ʻoia. Dans Abdias, il est le puissant sauveur. I roto i Hopatia, ʻo te faʻaʻoromaʻi. Dans Jonas, I roto i Iona, il est le grand missionnaire. ʻO te mitionare rahi. Dans Michée, I roto iā Mita, il est le messager. ʻO te ʻāfaʻi veʻa. Dans Nahum, I roto iā Nahuma, il est celui qui est responsable des élus de Dieu. ʻOia e tāhoʻi i te feiā e māʻitihia e te Atua. Dans Habacuc, E i roto i te Hapatuka, il est l'évangéliste qui crie. E poro ʻevaneria e piʻi hua nei. Dans Sophonie, il est le sauveur. I roto i Tefania, ʻo te faʻaora. Dans Aggée, il est le restaurateur. I roto i te Hatai, nāna e faʻaʻāpī faʻahou. Dans Zacharie, I Tetaria, il est la fontaine ouverte. ʻO te pape pihaʻa e vetea nei. Dans Malachie, I roto i te Marati, il est le soleil de justice. Te mahana o te parautiʻa. Qui est le quatrième homme ? ʻO vai te maharaʻa o te taʻata? Dans Matthieu, I roto i te Mataio, il est le Messie. ʻOia te Metia. Dans Marc, I roto i te Mareko, le faiseur de miracles. Faʻatupu temeio ʻoia. Dans Luc, il est le Fils de l'homme. Te Tamaiti a te taʻata. Dans Jean, I roto i te Ioane, il est le Fils de Dieu. Te Tamaiti a te Atua. Dans Actes des Apôtres, I roto i te il est le Saint-Esprit. ʻO te Vārua Maitaʻi. Dans Romains, I roto i te Roma, il est notre justicier. Tō tātou parautiʻa. Dans 1, 2 Corinthiens, 1 e te 2 Torinetia, il est notre sanctification. Tō tātou haʻamoʻaraʻa te reira. Dans Galates, I roto i te Taratia, il est notre rédempteur. Tō tātou faʻaora. Dans Éphésiens, I roto i te Efetia, il est le Christ. Tō tātou Metia. Dans Philippiens, I roto i te Firipi, il est celui qui pourvoit. Nāna e faʻaʻī ia tātou. Dans Colossiens, I roto i te Torosia, il est la plénitude de la divinité. ʻOia te hope-roa-raʻa o te mau Atua. Dans 1, 2 Thessaloniciens, Tetaronia 1 e te 2, il est le roi qui vient. Te ariʻi e haere mai nei. Dans 1, 2 Timothée, Timoteo 1 e te 2, il est le médiateur entre Dieu Dieu et les hommes. Nāna e ārai nei i roto i te Atua e te taʻata. Dans Tite, i roto i te Tito. Il est notre pasteur. Tō tātou ïa ʻorometua. Dans Philémon, i roto i te Philémon. Il est mon ami. Tōʻu hoa. Dans Hébreux, i roto i te Hepera. Il est la foi. Tō tātou faʻaroʻo. Dans Jacques, i roto i Iakobo. Il est le grand médecin. Te taote rahi. 1 de Pierre, Petero 1 e te 2. Le grand berger. Te tiaʻi māmoe rahi. 1, 2, 3 Jean. Ioane 1, 2, 3. Il est l'amour. Te aroha. Dans Jude, Iuta. Le Seigneur qui vient. Te Fatu e haere mai. Dans Apocalypse, Apotarupo. Il est le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Te ariʻi o te mau ariʻi e te Fatu o te mau fatu. Qui est ce quatrième homme ? ʻO vai te maharaʻa o te taʻata? Qui est-il ? ʻO vai ʻoia? Il est le sacrifice d'Abel. E tūtia ʻoia nā Abela. L'arc-en-ciel de Noé. Te ānuanua a Noa. Le bélier d'Abraham. E māmoe oni a Abrahama. Le puits d'Isaac. ʻĀpoʻo pape a Isaaka. L'échelle de Jacob. Te ʻēʻa a Iakobo. La fronde de David. Te tāmaʻa a Tavita. Le cadran scolaire d'Ézéchias. Te tāpaʻo mahana a Hezekia. Un ami pour les veuves. Hoa nō te mau vahine ivi. Un père pour les orphelins. Metua tāne o te mau tamariʻi ʻōtara. L'étoile du matin. Fetiʻa poʻipoʻi. Qui est-il ? ʻO vai ʻoia? Qui est le quatrième homme ? ʻO vai te maharaʻa o te taʻata? Il est Jésus. ʻO Ietu. Que cela vous plaise ou pas. Fāriʻi ʻoutou ʻaore rā ʻaita. Il est Jésus, le Fils de Dieu. Ietu, te Tamaiti a te Atua. Le quatrième homme. Te maha o te taʻata. Savez que les trois jeunes Hébreux ʻUa ʻite ʻoia nā taʻata ʻāpī toʻotoru. Étaient jetés dans la fournaise ardente. ʻUa hurihia i roto i te umu auahi ura ra. Parce qu'ils avaient refusé de se prosterner devant une idole. Nō te mea ʻua pātoʻi rātou i te tūturi i mua i te Jésus est venu pour les délivrer. ʻUa haere mai ʻo Ietu e faʻaora ia rātou. Le roi s'écria, Piʻi aʻera te ariʻi. Shadrach, Meshach, Meteta, et Abednego, Abeteneto, venez. Haere mai. Et quand ils sont sortis, i tō rātou haereraʻa mai, le roi sentit leurs vêtements. ʻUa haere aʻera te ariʻi e hauʻa i tō rātou ʻahu. Il examina leur corps. E ʻua hiʻo i tō rātou mau tino. Et déclara que l'odeur de brûlé n'était même pas passée sur leurs vêtements. E ʻua nā ʻō aʻera ē ʻaita roa te hauʻa ura e ʻitehia nei i tō rātou mau ʻahu. Ni les marques de feu sur leurs cheveux. Tae noa atu i te mau tāpaʻo i tō rātou mau roro. Il n'existe pas d'autre Dieu ʻAita e Atua ʻē atu. Qui peut délivrer de cette manière. Nehenehe e faʻaora mai teie te huru. Chers amis, Hoa here mā. Il y a tellement de choses que le diable peut faire pour vous détruire. E rave rahi te mau ʻohipa tā te tiaporo e rave, nō te vāvāhi iā ʻoe. Mais son pouvoir s'arrête à la porte de la fournaise. E faʻaea tōna mana i te ʻutu ʻūputa o te umu auahi. Et c'est là E i reira. Où la puissance du quatrième homme commence. Te mana pūai rahi o te maha o te taʻata haʻamata ai. Oui. ʻOia. Oui. ʻOia. La foi des trois jeunes Te faʻaroʻo o nā taʻata ʻāpī e toru. A suspendu la loi de la nature. ʻUa tāpeʻa i te tereraʻa o te parau o te oraraʻa o te natura. Stop! Faʻaea. Ils ont été délivrés de ce feu. Faʻaorahia rātou mai roto mai i te auahi. Oui, la seule chose. Hōʻē noa mea, ʻoia. Brûlée dans la fournaise. ʻUa ura i roto i te umu auahi. C'étaient les cordes qui liaient leurs mains. ʻO te mau taura tei nati i tō rātou. Le feu Te auahi. Ne détruira jamais Eʻita roa ʻoia e haʻamou. Un chrétien qui sert son Dieu. Te hōʻē teretitiano e tāvini i tōna Atua. Un homme ou une femme Te hōʻē tāne, te hōʻē vahine. Dont la foi se repose sur Jésus. Tōna faʻaroʻo ʻua tūturuhia, ʻua turuhia i niʻa iā Ietu. Si vous le croyez de là où vous êtes. Mai te peu ē ʻua tiʻaturi ʻoutou i te vāhi tei reira ʻoutou. Dites amen. ʻA parau ē, ʻāmene.